Շաբաթ 18 յունիսի յետմիջօրէին Մեսրոպեան Ազգային վարժարանի համալիրին մէջ տեղի ունեցաւ վարժարանի տարեվերջի հանդէսը։ Ձեռնարկը կը վայելէր առաջնորդ սրբազան հօր հովանաւորութիւնն ու ներկայութիւնը։ Սրբազան հօր կ'ընկերանային հոգեշնորհ Տէր Պարթեւ վարդապետ Կիւլիւմեան եւ Սուրբ Խաչ Մայր Տաճարի հոգեւոր հովիւներէն արժանապատիւ Տէր Նարեկ աւագ քահանայ Փեհլիվանեան։ Our seniors are escorted by Mesrobian alumni. Բարի եկած էք Մեսրոպեան Ազգային վարժարանի 37-րդ աւարտական հանդէսին։ Սիրելի ծնողներ, հիւրեր եւ ուսուցիչներ, մեզի համար մեծ ուրախութիւն եւ պատիւ է այսօր կանգնիլ այս բեմին վրայ եւ ստանալ մեր նախակրթարանի վկայականները։ Մանկամսուրի տարիներէն մինչեւ հինգերորդ դասարան մենք շատ բան սորվեցանք ու շատ գիտելիքներ հաւաքեցինք։ Մեր ուսուցիչները շատ ճիգ թափեցին եւ մեզի պատրաստեցին երկրորդական վարժարանին։ Ես կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել մեր վարժարանի տնօրէն պարոն Պոյաճեանին, որ առիթը տուաւ մեզի այսօր մասնակցելու այս հանդէսին եւ ստանալու մեր նախակրթարանի վկայականները։ Ես կը մաղթեմ, որ այս խումբը բոլոր եօթը տարի ետք նորէն կանգնին այս բեմին վրայ եւ ստանանք մեր երկրորդականի վկայականները։ Շնորհակալութիւն մեր ծնողներուն, որ մեզի Մեսրոպեան վարժարան կ'ուղարկեն, եւ շնորհակալութիւն մեր ուսուցիչներուն, որ Մեսրոպեանը մեզի համար հարազատ տունի վերածած են։ It is a great honor and privilege for me to be the keynote speaker today because I had the pleasure of teaching here many years ago as a history teacher and watching four of my children graduate from this school. Dear graduates, in just a few minutes, you will leave this institution and the shelter of your family to strike out on your own. Mesropian High School has prepared you with a quality education, A quality education that is a treasure that will always be yours. It will never be lost. Mesropian has always taught you the value of service to others, and it is done for nearly 40 years. You have been taught to work for goals and transcend the individual, service to community, service to country, service to mankind. Your school song states, "Հայրենիք, մշակույթ եւ ազգութիւն," nation, culture, and the people. That says it all. Never forget it, and never forget the obligation those three words place upon each and every one of you and place upon your heart. Use a good portion, a very good portion of the time and talent you have and the treasure you will surely accumulate to serve others, especially your community. Give back, and you will find that you will receive back in many measures. As you leave here today, and with the character, competence, and commitment, a powerful combination, the character you've inherited from your parents and your family, your community, your church, the competence that you acquired from your education at Mesropian, and the commitment you learned from all of the above, the powerful combination will keep you doing the right thing as you go forward in life. Use them to be successful and to prosper. Use them to do well and also to do good. And so I congratulate you on this marvelous day. I charge you to dedicate a part of your life to the service of others, to your community, to this country, to the world. I charge you to go forth from this place inspired by all those who have gone before you. Go forth with the love of your family, the blessings of your religious leaders, the guidance of your teachers, and the respect of your peers. Go forth to perform your duty to protect this nation's honor and to help it become a still more perfect nation. Go forth in the certain knowledge that all you will eventually leave behind are your good name, your good works, and the blessings of your children. Indeed, may God see fit that you do well, marry, and raise strong families to build another generation of proud Mesropian High School parents and graduates. My friends, graduates, your only limitation are your dreams, so dream well, dream large. Congratulations. Վարժարանի տնօրէն Տիար Սեդօ Պոյաճեան փոխանցեց իր սրտի խօսքը, շնորհաւորութիւններն ու գնահատանքը բոլոր աշակերտներուն, ուսուցիչներուն եւ ծնողներուն։ Առաջնորդ Սրբազանը պատգամ մը ուղղեց աշակերտներուն եւ դաստիարակներուն եւ փոխանցեց իր օրհնութիւնները։ Այսօր, սիրելիներ, մենք, ինչպէս նշուեցաւ, Մեսրոպեան Ազգային Վարժարանի 37-րդ շրջանաւարտից հանդիսութեան մասնակցութիւնը կը բերենք, եւ քանի մը տարիէն այս վարժարանը կէս դարու ծառայութիւն պիտի ունեցած ըլլայ, հիմնուած ըլլալով 1965 թուականին։ Եւ այսօր, սիրելիներ, նաեւ ուխտի վերանորոգութեան օր պէտք է ըլլայ մեզի բոլորիս համար, որովհետեւ մենք պէտք է այս վարժարանը, միշտ ըսած եմ, մեր աչքի լոյսին պէս պահենք, մեր սրտով, մեր հոգիով եւ մեր զօրակցութեամբ։ Բայց այդ բոլորին հետ նաեւ մեր զաւակներուն, մեր աշակերտներուն կրթութիւնը, նկարագիրը, բարոյական սկզբունքներով օժտելը ամէն բանէ վեր պէտք է նկատենք։ Այսօր ուրեմն, սիրելի աշակերտներ, նաեւ ձեզի ունիմ ես իմ շնորհաւորութեան եւ սրտի խօսքս, մանաւանդ 12-րդ կարգի աշակերտներուն։ Դուք կ'աւարտէք այսօր մեր վարժարանը եւ պիտի երթաք համալսարաններ։ Եւ վստահ եղէք, որ ինչ որ ստացաք Մեսրոպեան վարժարանէն, այդ բոլորը ձեր սրտի մէջ պէտք է պահէք, ջերմ եւ տաքուկ, եւ Մեսրոպեան Ազգային վարժարանը ինչ որ տուաւ ձեզի, դուք Մեսրոպեանի պատիւը, արժանապատուութիւնը եւ հայ դպրոցը ամէն բանէ վեր պիտի պահէք։ Եւ այս առիթով ես կ'ուզեմ կանխաւ շնորհաւորել ձեզ ձեր շրջանաւարտութեան առիթով։ Քիչ ետք Հայր Պարթեւը մասնակից պիտի ըլլայ ձեր վկայականաց բաշխման, եւ անգամ մը եւս մենք կ'օրհնենք ձեզ, աղօթելով եւ մաղթելով, որ ուր ալ գտնուիք, յիշէք, որ մեր ժողովուրդի այն զաւակներն էք, որոնք ստացած են դաստիարակութիւնը հայ ազգային վարժարանէն ներս։ Եւ նաեւ իմ շնորհաւորութիւններս ունիմ ութերորդ կարգի աշակերտներուն, մաղթելով, որ իրենք ալ իրենց նոյն թիւով եւ աւելցնելով դասարանի աշակերտութեան թիւը, օր մը այստեղ նստին եւ ստանան իրենց երկրորդականի վկայականները։ Նաեւ մեր հինգերորդ դասարանի աշակերտներուն։ Ինչպէս որ պարոն տնօրէնը ըսաւ, մեր առաքելութիւնը պէտք է ըլլայ մեր վարժարանի աշակերտութեան թիւը բարձրացնել, կը մաղթեմ, որ իրենք ալ միջնակարգի եւ երկրորդականի վկայականներու հասնին։ Բայց այս բոլորէն վեր եւ աւելի, սիրելի աշակերտներ, ուր որ ալ ըլլաք, ինչ մթնոլորտի մէջ եւ միջավայրի մէջ ալ գտնուիք, միշտ ճշմարտութիւնը սիրեցէք։ Ճշմարտութիւնն է, որ ամէն բանի կը յաղթէ, ճշմարտութիւնն է, որ մեզ մեր սիրոյն մէջ կը պահէ, որովհետեւ երբ ճշմարտութեան գիտակցութիւնը կորսնցնենք, սէրը կը թուլնայ, անվստահութիւնը սկիզբ կ'առնէ, հակառակութիւնները բոյն կը դնեն մեր սրտերուն մէջ եւ ամէն բան ձախողութեան կրնայ հասցնել։ Ճշմարտութեամբ, սիրով, հաւատքով, յոյսով եւ անձնաւորութեամբ շարունակենք մեր ծառայութիւնը։ Այս առիթով ես անգամ եւս կ'ուզեմ շնորհաւորել պարոն տնօրէնը, պարոն Սեդո Պոյաճեանը, ուսուցչական կազմը, պատասխանատուները եւ մեր գաղութը եւ ըսել. վարձքերնիդ կատար, աչքերնիդ լոյս, չմոռնաք մեր վարժարանը մեր սրտի մէջ պահելու եւ ամէն տեսակի կողմնակի եւ ամէն տեսակի անհատական նկատառումներէ վեր, հայ դպրոցը ամէն բանէ վեր, հայ աշակերտը մեր բոլորին սրտերուն մէջ եւ ամէն զոհողութիւն արժանի է կատարել հայ աշակերտութեան, որպէսզի մենք հպարտ ըլլանք մեր ապագայով, հպարտ ըլլանք մեր ապագայի առաջնորդներով։ Աստուած օրհնէ ձեզ եւ աչքը լոյս ծնողներուն եւ բոլոր հարազատներուն։ Վարժարանի տեսչութիւնը անակնկալ մը վերապահած էր առաջնորդ սրբազանին, որովհետեւ նոյն օրը սրբազան հօր կուսակրօն քահանայ ձեռնադրութեան 35-րդ տարեդարձն էր։ Այս առթիւ տնօրէնը գեղեցիկ յուշանուէր մը յանձնեց առաջնորդ սրբազանին։ Հոս Մեսրոպեան վարժարանի մէջ առաջին անգամ ըլլալով ես սորվեցայ հայ ազգային մշակոյթի մասին։ Հպարտութեամբ կրնամ ըսել, որ հայերէնը եղած է առաջին լեզուն, որով ես գրել ու կարդալ սորված եմ։ Մեսրոպեանը շատ կարեւոր դեր կատարեց, որ մենք գիտակից ըլլանք մեր ազգային ինքնութեան մասին։ Մեզի համար մեծ հաճոյք պատճառեց սորվիլ հայերէն երգերն ու ազգային պարերը, որոնք սորվեցանք եւ ուրախութեամբ երգեցինք ու պարեցինք։ Մենք հայ ենք ու որոշ ենք յաջողիլ, եւ ամենէն կարեւորը՝ մենք կ'ուզենք կարեւոր բանով մը օգնել մեր աշխարհին։ Փառք Աստուծոյ եւ շնորհակալութիւններ իմ ընկերներուս, ընտանիքիս, ուսուցիչներուս եւ մեր տնօրէն պարոն Սեդո Պոյաճեանին, որ վճռած է զարգացնել մեր դպրոցին դաստիարակութիւնը։ Էս ինչպէս, էս ոնց անցան, ոնց եկան, հեռացան օրերը դպրոցական, պայուսակ, նստարան։ Ինչ երազ էր, ինչ անուրջ, թէ կատակ էր եւ թէ լուրջ, թէ հեքիաթ կախարդական եւ թէ կեանք էր իրական։ Ու կարծես երէկ էր դեռ դասերու դասարաններ, ախ, էս ոնց է ճերմակել, իմ դասատունէն ջահել։ Ու հնչեց զանգը, հնչեց, ու հնչեց վերջին անգամ, վերջին։ ծաղիկներով, մի քիչ թաց աչքերով։ Կարօտելու եմ ես դպրոցն ու բոլորին, բայց ինչ արած, մնաք բարով։ Եւ ինձ հետ միշտ կը մնան անմոռաց, անբաժան յուշերը։ Now I'd like to pass on our school flag. Օրագիր, պահարան, ինչ ուրախ էր, ինչ անհոգ, թէ ձմեռ էր եւ թէ շոգ, թէ տանիք էր հայրական, եւ թէ տուն նուիրական։ Տունս դու էիր կողքիս, մանկութեան ընկերուհիս, բայց այսօր արի ու տես, ես կարծես սիրում եմ քեզ։ Ու հնչեց զանգը, հնչեց, ու հնչեց վերջին անգամ, վերջին ծաղիկներով, մի քիչ թաց աչքերով։ Կարօտելու եմ ես դպրոցն ու բոլորին, բայց ինչ արած, մնաք բարով։ Ու հնչեց զանգը, հնչեց, ու հնչեց վերջին անգամ, վերջին ծաղիկներով, մի քիչ թաց աչքերով։ Կարօտելու ենք մենք դպրոցն ու բոլորին, բայց ինչ արած, մնաք բարով։ Ու հնչեց զանգը, հնչեց, ու հնչեց վերջին անգամ, վերջին ծաղիկներով, մի քիչ թաց աչքերով։ Կարօտելու ենք մենք դպրոցն ու բոլորին, բայց ինչ արած, պիտի գնամ, մնաք բարով։